asifiwe. Amina. Umuntu wese binyuze mu kwizera agiye kuzura ivyo vyapfuye. Bwana asifiwe. Tugenda gende hano hose n'abaririmbyi duseseranemo. Ubwira Imana ngo wewe wasuye umwana wa Yayiro. Naje unsurire. Naririmba iminota 2 mbasubize mikrofone. Mwonyemerera nkuko mbisabe ku gatuza. Jewe ngira umwanya muka wo gutegera abandi baririmbyi pasi. Iyo mbonye amahirwe nguko. Naha naje naha ndamiriza Imana. Kubera ko iyo mfite mikrofone hano ziza niyitaho nzambitaho. None aka kanya niko nanje nzabona ko gutegera no gutegereza. None mutwemerere muri abashitsi mwaje kuririmba. Ari umuntu hano ndaragera muri state yabo muzamundirimbisha hadi gupfa. None umukutano ni sawa. Aho tuzoja kugerera niyinga. Yeme tuzamura ibiganza. Ayi Imana we. Uitekari yerekana ubushobozi bwose. Nico gituma nazatinya nawe isi yose yahinduka. Imisozi irakubaye imbaraga z'abantu zigeraho zidashobora. Uwiteka yerekana ubushobozi bwose. Nababwiye kare ngo ikidendezi cyihindurije. Nagamubwira mugenzi wawe ngo ikidendezi cyihindurije. Kaburiramo shiramo. Ayi Imana nyiribihewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Muri iyi minsi ndi ku ijambo rivuga ngo ibyishimo ni umuti ukiza. Umunezero ni umuti. Umunezero bisho uzuvura indwara abaganga ku isi batovura. Umunezero uzuvura ibindi abantu batovura ino mwisi. Niyo mpamvu birivuga ngo niwishimira Uwiteka nezerwa gusa. Ngasubiza amapapa gira tugire bukeya hanyuma niba dusirimba igiterane kabisa kirimo imbaraga nyinshi. Bana we wazuye umwana wayari wazuye umwana Bwana sifiwa sana. Imbaraga mpanumva ziri muri uyu mukutano. Imana ifashe kugira ngo nawe zikugereho kandi zigere no muzawe. Imana himbazwe we. Imana ishimwe. Hallelujah. Wamfatiye umuntu mwegeranye mu kiganza. Uwo mwaturaho ijambo rimwe rikomeye
ko wuzuye umwuka w'Imana uwo mwatura ijambo rikomeye. Mana nyiriwe Sura we Sura we Sura we Sura we Sura Bwana sifiwe. Amina. Mureke dusirimbe kandi umukunga muremure. Tuzamure sisi wewe. Okay. Haleluya! Haleluya! Kongere tuzamure icyubahiro cy'Imana. Iri joro ni joro ridasanzwe. Kandi iki gitaramo ntabwo kizogaruka. Kiratambutse. Nurangara biragucika ariko nuba maso uragabana. Tuzamure icyubahiro. Haleluya! Imana ishimwe. Amina. Bwana sifiwe. Haleluya. Ndashima Imana kuko nabaye muri igiterane. Uzigukatisha itike buce uri buhaguruke Satana akagufata ariko yakozwe n'isano wacu. Ukona genda gendaga itegereje uko muse ubona gendaga ukona zamura gendaga itegereje uko muse ukona gendaga haleluya genda itegereje uko muse ukona gendaga Amaboko y'abantu yagira
Kadusenge Imana. Mana mu izina rya Yesu Kristo. Hallelujah. Uhimbazwe byinjira bidakoze isoni. Uhimbazwe amahoro yacu. Uhimbazwe ibyiringiro by'abakwizeye. Uhimbazwe ijoro rya none Kristo. Uhimbazwe kuneje imitima yacu Mana. Turakunezerewe wa Mana we. Turishimye ku bwawe Kristo. Mana ugize neza. Mana unejeje imitima y'abakwizeye.